Watch it. What? Why? You need to remember, so we can be a family. Alte Videokassette. I. You find her. You fix this. Mann, oh Meter, wie das grad abgeht. Ey, oh, is das heftig. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Boah. Hey, das Mädel scheint ja wirklich in irgendeinem Labor gezüchtet worre zu sei. Is abgehaue. Und dann auf dem Schiff is es hier zu dem Unglück hier kumme. Und dann hän se die Familie Baker entdeckt. Ach. Sag bloß. Do hat se das Video gemacht. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life. Ach du Scheiße. Okay, do hat se das uffgenomme für de Ethan. Aber dann kam jo E-Mail, such mich. Oder beziehungsweise hol mich ab, Baker Anwesen, Louisiana. In Dalvey. Scheiße. Ah, nein. Jetzt is se zornig, die Klää. Ach du Scheiße. Rückweg is versperrt. Oh Gott! Was war denn das? Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Wow. Was e Sequenz wieder. Hui, hui, hui. Jetzt bin ich mol gespannt, was die Klää sagt. Nachdem mer uns jetzt die Videokassett ageguckt hän. Wow. Und wie wär's gange, wenn die Zoe jetzt bei uns wär? Da hätten mer jetzt wahrscheinlich die Zoe spiele müsse. Und hätten dann ach de Mia ihr Vergangenheit gesehe. Aber ja, ich nemm mol dann a, die sin an de Strand gespült worre von Dalvey oder bei Bayou oder wo das war. Und sin von dort aus nass und triefend rumgelatscht und sin so auf die Familie Baker gestoße. Und die hän se uffgenomme. Die Mia hat wohl net als Au-pair bei ihne gearbeit, sondern die Klää war dabei, die Familie Baker hat se uffgenomme und die, also beide uffgenomme. Und dodefür hat die Familie Baker ihr Geschenk, ihre Gabe kriegt. Das is für mich plausibel, aber nach wie vor stellt sich die Froch, wer is Evelyn? Wo kummt die her? Und warum hat se die Kräfte? Ich tipp immer noch do druff, dass es irgendein Umbrella-Rechtposte is oder sowas. Aber es soll jo an die Ereignisse von Resident Evil 6 mehr oder weniger aknüpfe, beziehungsweise von de Vorgänger soll's aknüpfe. Now do you remember? Yes, Evelyn. I remember. Can we be a family like before? No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family. Then I don't need you anymore. Ih. Mann. Du kotziges Ekelkind, Mann. Gott, hab ich mich jetzt verschrocke. Alter, beim Pansen des Hansen. Is das ein kranker Shit. Okay, dann speicher mal. Oh, ich hab Gänsehaut kriegt grad. Igitt, wie eklig. Boah, ja, und es soll ja nach wie vor an Resident Evil, an die Reihe anknüpfe. Von daher, Umbrella is jo laut der offizielle Geschichte, is Umbrella jo weg, ne? Das gibt's jo nimmi. Der Spencer is ja ach getötet worre vom Wesker. Insofern existiert's ach gar nimmi. Ja, das war der Gang, wo der Alan verstorbe is. Boah. Was für e eklige Art und Weise der gestorbe is. Was is hier drin? Jemand hat die Inhalte mitgenommen. Etenex Toxen Z I aller Indi es Bio Sa Bas Nrm Bestik Jekten Ver T muss vor Stimm den geben Sie Probe in den Negr Xin Behälter. Ja, alles klar. Ih. Da, da, da. Ich weeß net, soll ich lieber jetzt do runnergehe oder soll ich lieber... Do geht's wohl irgendwo weiter. Ich guck mich erscht mal hier in dem Stockwerk um. Dum, di dum, di dum. Bitte lass ke Schimmler hier auftauche. Natürlich. Ich hab wie immer kein Dietrich parat. Flüssige Chemikalie. Kraut hab ich jetzt leider net parat. Mir steckt immer noch die Furcht vor dem Kind in de Knoche grad. Kraut. Okay, mache mer das wieder. Der Computer. Er ist wohl kaputt. Okay. Uah, ist das Kind so widerlich, Mann. Ah, da brauch ich wieder Ätzmittel. Aber ohne Dietrich und Ätzmittel komm ich hier net weiter. Da muss ich wohl hier rum. Ich hoff, ich finde Ethan noch. Und das war wohl das, was se dann gemeent hän, die Bakers, von wege, die Ethan soll jetzt ihren Daddy sei, statt der Jack, weil die Mia jo offiziell die Mami war. Aber jetzt heeßt's nicht die Mama, nicht die Mama. Mann, oh Meter. So ein fertiger Scheiß. Das Mädel hat ja der absolute Hau weg. So, wo sin mer jetzt? Bei der Brücke, wie's aussieht, ne? Hui, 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 hui. Do hämmer. Ja, vielleicht funktioniert er noch, aber ich würd mich gern umgucke. Und so, wie ich das Mädel eischätz, will die jetzt wahrscheinlich de Ethan als Daddy hawwe. Oder sie will de Ethan gege die Mia eisetze, um ihr weh zu tue. Naseribbler. Bombe mit Fernzünder. Okay. Und hier kann man nix aufmache, aber do is nix drin. Do is Scheißpulver drin. Alles klar. Do kumme mer do entlang. Okay. Dann müsse mer wahrscheinlich erscht mal hier das verwende. Kamera wechseln. Boah, bestimmt gleich e Fratze vorne dra. Ah, das is er. S2. I hope I make it in time. Okay. Bottom level. Jo. Ei, ei, ei. Stop it, Evelyn! Du Scheißvieh. Fucking hallucinations. Where is she? Mann. Die kann aber echt nerve, die Alt. S2 muss ich hie, ne? Oh, Mann. Ich hass das Kind. Kann ich jetzt schon nicht ausstehen. Mann, Mann, Mann. Okay. Nein, ich mag aber hier das Ding hawwe. Das sieht so sympathisch aus. Ah, Ken Dietrich. Karte des Schiffs, na wenigstens das. Kreuzschlüssel, super. Ah, das wird wahrscheinlich das Ätzmittel ersetze. Komm ich do damit rei? Das kann hier nicht verwendet werden. Okay, do brauch ich wahrscheinlich en Dietrich davor, ne? Was stand do druff? Kapitänskajüte, Kabine, okay. Wow, und der Kapitän hat e Maschinengewehr eigschlosse. Das is en sehr sicherer Kapitän, den ich mol sage. Oh Mann. S2 muss ich. Natürlich wieder ganz runner. Und dann war do hinne, glaub ich, noch. Okay, do komm ich net durch. Do is nur eine Bombe mit Fernzünder wieder. Und was machen die nochmal, die Dinger? Die sind hier. Eine Bombe, die mit einer Fernbedienung gezündet werden kann. Drücken Sie Viereck, um sie zu zünden. Okay. R1, Bombe mit Fernzünder auf den Boden legen. Okay, das wird wahrscheinlich gegen Molded ganz gut funktioniere. Jupp. Dann geh ma doch, na, irgendwo konnt ma doch net. Na egal. So, jetzt geh ma wieder zurück zum Fahrstuhl. Und peng. Ochs das Ding wieder auf. Balla. So. Jetzt. Okay. So. Bup, bup. Do kann ma durch. Kreuzschlüssel, na alla. So. Dann geh ma do nämlich rei. Und was is dann das? Do bräuchte ma die Sicherung, genau. Oh, und der Kreuzschlüssel is weg. Schade. Okay. Und ein Netzkabel fehlt. Louis, das Kabel ist komplett durchgeschmort. Wir hatten zwar ein Ersatzkabel, aber damit mussten wir schon etwas auf der Krankenstation 3F reparieren. Du musst Doktor Waddle danach fragen, oder Waddle. Die brauchen mich unten im Maschinenraum Nummer 2, aber ich kann nicht runtergehen, bevor wir das Teil nicht wieder in Gang bekommen. Dwayne. Also 3F oder F3, ne? Müssen wir nochmal einer hochgehe. Und dann können wir dort das Ding hole. Do brauchen wir Ätzmittel. Uah. Bitte bleib. Bleib. Danke. Jetzt hab ich nämlich nix mehr do. Ja, flüssige Chemikalie liegt bei mir auch immer in dem Mikro rum. Sehr plausibel. 16 Jahre seit dem Albtraum von Raccoon City leiden die Überlebenden immer noch. Das find ich geiles Gimmick. Das find ich geiles Gimmick. Okay. Schießpulver. Dann basteln ma doch. Dann können ma jetzt wieder nochlade. Auf dem Bild, wer is denn da abgebildet? Ich kann's leider net sehe, wer da abgebildet is. Irgendeine ältere Dame. Aber 16 Johr is es her. Raccoon City. Okay. Ja, is geil gemacht. Is echt geil gemacht, muss ich sage. Das gefällt mir wieder gut, sowas. Ätzmittel finden ma jetzt einfach kens mehr. Und ich hätt es damals net plündern solle, glaub ich, sonst hätt ich se jetzt noch gefunne. Wir müssen hoch zu 3F. Mach die Taschelampe a. So. Da hämmer wieder Bombe. Bombe. Jupp. Jups. Alles klar, dann kann ich jetzt wieder zu der Kapitänskajüte gehe. 3F, Steuerraum. 4F. Ich muss wieder zur 4F hoch. Gucke mer uns erscht nochmal hier um. Das war das mit dem Schacht, genau. Das hat sich mittlerweile verzoge. Da is wieder Kraut. Mach mal zu. Ich will kee hässliche Überraschunge. Huch. Okay. Lässt sich nicht öffnen. Ah, okay. Das Ding muss uffrecht stehe. Do muss de violette Fleck owwe sei. Mhm. Bei dem annere muss grün owwe sei. So. Awwer jetzt. Und? Ah, Ätzmittel. Super Sache. Okay. Ich stell mich mol druff ei, dass ma bissel länger hier sin in dem Schiff. Do is es net verkehrt, dass ich ach so was wieder verwend. Jetzt sollt ich do rüwwer gehe. Und do war nämlich noch was mit Ätzmittel. Irgendwo blobbelt's noch vor sich hie. Ätzmittel. So. Komm ich nämlich hier rei. Und was gibt's hier Tolles? Bombe mit Fernzünder. Bombe mit Fernzünder. Schrankschlüssel, Kapitänskabine. Super Sache. Da kann ich ach mein Dietrich spare. Ja, ich glaub, das is starke Chemie. Flüssige Chemikalie, genau. Und die kombinier ich jetzt mol mit Schießpulver. Dann hab ich nämlich super Munition. Gut, das laaft doch richtig gut jetzt. Oh, do war noch was. Überlebensmesser. Ah. Prima. Und ins Gäschtezimmer sollt ich vielleicht. Ih. Gäschtezimmer sollt ich vielleicht ach mol. Okay, ich will das jetzt mol probiere. So. Und boom. Hast du das überlebt, du Schimmler? Ich hoff's net. Gut. Ey, so e Bombe tötet en Schimmler. Das is ach gut zu wisse. Abteilung für Spezialeinsätze. Leiter Alan Droney und Fürsorgerin Mia Winters. Ja. Das hat ma schon. Und das is en Safe Room. Perfekt. Pistole, Muni, Hämmer. Ätzmittel. Zum Speichern. Und do is unser Kischt. Drin hämmer noch nix. Und ich glaub, alles, was ma so hän, is eigentlich Verbrauchsgut. Das passt alles. Wobei ich damit rechne muss, dass ich wahrscheinlich das Maschinegewehr krieg. Deswege sollt ich e bissel mehr Platz im Inventar schaffe. So, dann speicher ma nochmol. Und dann mach ich mich in der nächschte Episode wieder zu der Kapitänskajüte uff, um das Maschinegewehr abzustauwe. Und ihr seht gleich wieder, was morje passiert beim nächschte Mol. Machen's gut, eiern Yankee. Komm her, du Kotzbrocke. Fat Man down, Fat Man down. Ethan. Why? He doesn't love you. I can make him love Mia, how? There's no time. You have to get out of here and find her. Tell Aunt Rhody that